Halo semua, selamat datang di channel Eni di Prancis. Ya, di channel Eni di Prancis. Kali ini kita akan belajar tentang bahasa Perancis dasar ya. Video ini dipersembahkan oleh Eni di Prancis dan juga bersama dengan AW ya, yaitu Aksara Wattpad Exploration. Ya. Pada video ini kita akan belajar tentang bahasa Perancis dasar ya. Ya, jadi Belajar bahasa itu adalah belajar tentang budaya suatu bahasa ya, dimana bahasa itu diucapkan gitu ya. Jadi bahasa Perancis itu diucapkan biasanya di negara Perancis. Nah, jadi metode yang saya pakai adalah mencontoh native speaker ya. Kita mencontoh seperti anak-anak belajar bahasa ya dari ibunya gitu ya. Jadi anak-anak itu tidak langsung belajar grammar, tapi dia belajar dari mencontoh apa yang dikatakan orang-orang di sekitarnya. Jadi saya mau kita coba dengan metode yang sama, kita mengcopy saja gitu ya. Bagaimana native speaker orang Perancis itu berbicara, kita mencontoh saja gitu ya. Nah, saya akan berikan beberapa kata-kata dan kalimat yang biasa digunakan oleh orang Prancis, sehingga dan juga kata-kata dan kalimat sederhana, frasa sederhana ya, yang bisa kamu gunakan gitu ya, yang ada di sekitar kamu gitu ya. Nah, mari kita mulai dari kosakata yang ada di sekitar kamu ya, yaitu lexique de la famille, yaitu kosakata tentang family, keluarga ya. Les parents ya, les parents sont le père et la mère ya. Di sini artinya pasti bisa ditebak ya. Les parents artinya orang tua. Nah, jadi diusahakan sesering mungkin kamu pause video ini dan usahakan didengar dan diucapkan, karena inti belajar bahasa itu adalah mencontoh dan praktek ya. Banyak-banyak praktek, usahakan kita terbiasa melafalkannya gitu ya. Nah, usahakan sesering mungkin melafalkannya, mengucapkannya dengan suara yang keras. Nah, mendengar dan mengucapkannya, jadi repete, bahasa Prancisnya itu ulangi gitu ya. Diusahakan. Jadi inti belajar bahasa itu adalah mengulangi, mengucapkan gitu. Walau kenal satu bahasa, satu kata saja, kita harus ucapkan supaya terbiasa, supaya tidak kaku gitu ya. Karena ya, supaya tidak kaku ya. Jadi kata yang pertama adalah les parents. Les parents, orang tua artinya. La mère artinya ibu. Le père bapak. Le frère saudara laki-laki ya. La sœur saudara perempuan. Les grands-parents sont les parents des parents. Ngerti ya? Grand-parents itu adalah orang tuanya dari orang tua kita. Jadi les grands-parents. La grand-mère c'est la mère des parents, ibu dari orang tua kita. Le grand-père ya, le père des parents. Ma mère ya, kita tadi tahu sudah belajar tentang mère. La mère itu artinya ibu. Jadi kalau mau bilang ibu saya, orang Prancis mengucapkannya dengan ma mère. Oke, ibu saya. Ma mère, ibu saya. Mon père. Ya, ulang ya.
mon père artinya ayah saya. Tadi kita sudah tahu le père adalah ayah atau bapak. Jadi mau bilang ayah saya yaitu mon père. Ya. Ma sœur artinya sœur tadi apa? Sœur artinya adalah saudara perempuan. Ma sœur artinya saudara perempuan saya. Kalau mau bilang kakak, ma grande sœur. Mau bilang adik, ma petite sœur. Nanti kita akan belajar tentang adjektif ya. Nah, sementara begini dulu. Mon frère, saudara laki-laki saya atau abang saya, bisa adik laki-laki saya gitu ya. Nah, kalau ada beberapa saudara laki-lakinya, abangnya dan adiknya dibilang mes frères. Oke. Ma grand-mère. Grand-mère tadi apa? Nenek ya. Nenek saya. Jadinya ma grand-mère artinya nenek saya. Mon grand-père. Gampang ya. Grand-père tadi apa artinya? Kakek. Jadi kalau mon grand-père artinya kakek saya. La fille artinya anak perempuan. Ma fille artinya anak perempuan saya. Le fils anak laki-laki. Mon fils anak laki-lakiku. L'oncle. Kenapa L apostrof? Ini namanya apostrof ya. L apostrof plus oncle. Itu artinya paman ya. Le plus oncle harus voyel dengan voyel, huruf hidup dengan huruf hidup, huruf vokal dengan huruf vokal tidak bisa bertemu ya di Prancis. Nah, lalu grammarnya Prancis harus menempatkan satu apostrof di atasnya. Oke. Nanti kita akan belajar tentang itu lebih detail ya. Sekarang sekilas saja. Oke, la tante. Tante ya, gampang ya. Tante atau bibi. La cousine artinya sepupu perempuan. Oke. Sepupu perempuan. La cousine, sepupu perempuan. Le cousin artinya sepupu laki-laki. Nah, kita tadi sudah belajar tentang frère et sœur ya. Frère dan sœur. Nah, kalau mau bilang saya punya satu saudara laki-laki, saya mau punya satu abang, j'ai un frère. Kalau dua, bagaimana? J'ai deux frères ditambah S ya. Bagaimana kalau mau bilang saya punya saudara perempuan? J'ai un sœur. Kalau dua saudara perempuan, j'ai deux sœurs. Oke. Jadi singkat saja, kita belajar hari ini bahwasanya anggota-anggota keluarga ya. Jadi kalau mau bilang saya punya satu saudara laki-laki, j'ai un frère. Kalau punya dua, j'ai deux frères. Kalau punya tiga, kita sudah belajar tentang angka ya, dari 1 sampai 10. Kita sudah tahu ya. Jadi ini tinggal diganti. Kalau punya 3, 3. Kalau punya 4, 4, dan seterusnya. Itu juga dengan saudara perempuan, j'ai un sœur. Kalau punya 2, j'ai deux sœurs. Kalau punya 3, j'ai trois sœurs. Oke.
Nah, ini lagi. J'ai un fils. J'ai un fils. J apostrof E ini artinya saya punya. Nah, nanti kita akan belajar juga tentang konjugasi ya. Nah, sekarang kita langsung yang praktek saja, praktikal saja ya. Kita belajarnya praktikal saja, tidak pusing dengan grammar, oke? Jadi di copy saja. J'ai un fils. J'ai un fils. Saya punya satu anak laki-laki. J'ai deux fils. J'ai deux fils. Saya punya dua anak laki-laki. Kalau tiga, j'ai trois fils. J'ai quatre fils. Kalau empat ya. Nah, selanjutnya j'ai une fille. J'ai une fille. Saya punya satu anak perempuan. Fille. Ya, double L begini tidak dibaca ya, dibaca fille. Nah, bagaimana kalau dua punya anak perempuan? Hanya tinggal ditambah S ya. J'ai deux filles. J'ai deux filles. Nah, bagaimana kalau aku tidak punya saudara laki-laki atau perempuan, tidak punya abang dan kakak? Nah, bahasa Prancis dibilangnya fils unique. Fils unique ya. Je n'ai pas frère ou sœur. Pas frère, pas sœur. Kalau anak perempuan yang sendiri, yang semata wayangnya, anak satu-satunya, kalau dia cewek, ya fille unique. Fille unique. Je n'ai pas frère ou sœur. Ya, kalau dia anak perempuan, tidak punya saudara laki-laki atau perempuan, abang atau adik, nah namanya fille unique, anak satu-satunya. Nah, sampai di sini kita sudah belajar tadi ya tentang leksik de la famille. Nah, gampang ya, tinggal didengarkan ulang, didengarkan dan diulangi, diucapkan sesering mungkin. Nah, sekarang kalau di rumah ingat lihat abangnya atau kakaknya, langsung bilang ma sœur gitu. Ada abangnya mon frère gitu. Oke, sekarang kalau sudah tahu tinggal diulang lagi ya. Tulislah tugas kalian, tulislah di kolom komentar ya, atau di kelas nanti di WhatsApp. Berapa saudara yang kamu punya ya? Kamu buat je m'appelle, kita sudah belajar ya siapa nama saya. Je m'appelle si A gitu ya. Lalu baru kamu buatlah berapa saudara laki-laki atau berapa saudara perempuan yang kamu punya ya. Misalnya kamu punya satu abang, j'ai un frère, dan punya dua kakak perempuan, lalu berarti j'ai un frère et j'ai deux sœurs. Oke, gampang ya? Bisa ya? Oke, silakan ditulis. Sampai jumpa nanti di kelas. Bye.